In aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Se lekip Pralinwa Côte d'Or ki venker Lakoup Prezidan pour sezon 2020-2021. Dan match louvertir sezon apremidi, Stad Linite, Côte d'Or i fer viktwar 1 gol lo 0 lo Foresters, en match ki ti asiste par Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ki'n konfirmen ki i patron foutbol Sesel. Sel gol sa match ti mete par ranplasan Charles Rakoto lo en penalti. Sa rankont Côte d'Or kont Foresters, Lakoup Prezidan, i ofisyelman lans sezon foutbol 2020-2021. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, osi byen ki Vis Prezidan Ahmed Afif, ti osi prezan kot sa rankont. Pour Côte d'Or, zot ti annan zot tit pour defann. Dan lot kote, Foresters ti pe esey vin rod zot premye tit Lakoup Prezidan. En premye lanmwatye ase byen pour Foresters, me kantmenm sa, ti napa okenn gol. Dan dezyenm lanmwatye, Côte d'Or i pran kontrol sa zwe e dan 78yenm minit zwe, lo penalti, Charles Rakoto i bat keeper Kitson Cecile. En sel gol sa rankont ti ase pour fer en diferans dan sa zwe, donk Côte d'Or i sanpyon. Ti en loner pour kaptenn Benoît Marie resevwar Lakoup Prezidan avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Mersi e bonn sezon 2020 a 2021. Bonn nwit e bonn antre pour zot. Bonswar. Felisitasyon Côte d'Or. Felisitasyon Foresters. Dan zot okour sezon ki vini. Mersi bokou. Donk, Côte d'Or i kapab mentenir Lakoup Prezidan pour en dezyenm lannen konsekitiv e Prezidan Ramkalawan in konfirmen ki patron foutbol Sesel. Ofet, Chairman, Msye Elvis Chetty in fini demann mwan sa kestyon e mon'n aksepte ki mon ava kontinyen parski osi foutbol i en spor ki mon'n pratike, parey ou konnen mon'n zwe foutbol dan premye divizyon Sesel. E alor, i en loner pour mwan pran sa pozisyon patron lasosyasyon foutbol. Me ou war sa match? Sa match, mon'n war li ki o konmansman Foresters konmsi in annan bokou lenerzi, me apre sa dezyenm half konmsi zot in drop en pe, tandis ki in mars lot kote pour Côte d'Or. Mon krwar ki toulede lekip in ganny zoli sans pour met gol e finalman, pour mwan i tris letan en match i bezwen ganny deside par en penalti, me laplenn i kare, foutbol i ron, e alors, game in fini koumsa, e mon felisit Côte d'Or pour ranport sa lakoup, byensir, premye lakoup pour sa lannen. E lo lot kote, mon krwar ki Foresters in osi byen zwe, e mon felisit sa lekip tou. Côte d'Or san dout ti dan lazwa, zot reisi revanz defet lot fwa kont Foresters dan Lakoup Federasyon. Doub lazwa pour nouvo lantrener Côte d'Or, Basil Hoareau, ki son premye tit dan foutbol Sesel. Konnen sa i mon premye trofe dan foutbol ki mon gannyen avek en lekip dan premye divizyon. Mon krwar ansanm avek management, avek nou bann zwer, nou pou al all out pour nou sey fer pli meyer ki nou ti fer dernyen sezon, menm dan lig avek tou larestan lakoup ki reste. Donk, nou a dir felisitasyon lekip Côte d'Or. Felisitasyon osi egalman i al pour lekip Foresters ki'n donn zoli match ozordi apremidi. Sirman nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa match demen dan nou bann nouvel spor. Pour la, nou kontinyen avek volleyball, kot nou vwar rezilta bann match dan kad tournwa pour Lakoup Land Marine ki'n zwe ozordi. La dan bann match fanm premye divizyon, Cascade i bat Mont Fleuri 3 set lo 0, tandis ki Asou i fer viktwar 3-1 lo City Ladies. E dan match zonm premye divizyon, Neo Boys i fer viktwar 3-0 lo Beau Vallon. Par kont, dan match fanm dezyenm divizyon, Saint Louis Bombers i bat Juniors 3 set lo 2, tandis ki dan match zonm dezyenm divizyon, Juniors i ranport son match 3-2 kont Airwaves e Anse Royale Boys i bat Saint Francis Brothers 3 set lo 0. Me antretan yer, i annan toulede lekip zonm premye divizyon dan Pool B, sa i Racing Club avek Tonio, ki'n fini kalifye semifinal sa tournwa. Yer dan zot premye match, Racing Club i bat Tonio 3 set lo 0, set skor ti 25-16, 25-19 e 25-19. Dan sa Pool B pour bann zonm avek selman de lekip, zot pou bezwen zwe lo de round lig. Deza avan sa rankont Racing Club an blan avek Tonio, toulede lekip in fini ariv dan staz semifinal Lakoup Glen Marine. Aprezan, formalite lig i senpleman pour gete lekel ki pou kapab fini premye dan sa pool. Racing Club ki fek zwenn premye divizyon sa sezon, i zwenn Tonio, lekip ki'n fini parmi bann dernyen dan premye divizyon sezon pase. Toudswit, bann zwer lantrener Kalib Zilien Onezime i fer skor ariv 8 lo 3. En mank sa kalite dan zwe Tonio, sirtou ler resepsyon pa marse, ti enn parmi plizyer fot ki la bann zwer lantrener François Magloire ti pe fer dan sa premye set. Sete par ler lo serten fot ki Racing Club i fer ki Tonio li benefisye avek pwen, ti'n ariv 16 lo 12. Zot ti annan en lekar 4 pwen devan sa lekip Tonio. Pour bann zwer, kaptenn Leroy Morgan, sete reste konsantre dan zwe e pli pre ki Tonio i koste zot la dan sa set, ti ler skor ti'n ariv 20 lo 15. Pour Racing Club, alor, sete gard konsantrasyon e kit zot byen dan sa zwe. E lo latak, Nelson Crispin ti'n pran 18 minit pour Racing Club ranport premye set 25 lo 16 pour fer ariv 1 lo 0. Dan dezyenm set ankor, sa lekip an blan i kontinyen gard presyon dan zwe, 8 lo 5. Zot diferan lapros e keksoz ki zot anmennen la dan sa dezyenm set i paret boulvers zwe Tonio anba lao, ki en serten letan ou ti a krwar ki dan sa dezyenm set Racing Club ti annan kontrol total. Vedir la, se zot ki ti pe gard byen keksoz dan zwe e tou ti pou kapab fini pli vit posib ler sa lekip Racing Club i fer skor ariv 16 lo 9. Tonio i les keksoz tonm tro fasil la dan sa dezyenm set e ler ki skor i li 19 lo 10, Tonio i rekoste a tan avek en sel bi an tet, esey kapab mont sirman sa kalite presyon. E la, ler zot resepsyon i refer en pti pe, latak osi pa ti pe mal debrouye, ti annan serten zwe. E lo servis François Magloire, ki li i fer sir la, i met en pti pe presyon lo zwe Racing Club. E la, Tonio i monte ziska 22-18. En set ki ti kapab byen pour zot, me zot rat sa sans pour zot kapab fer sa keksoz fini byen dan zwe. E la, les Racing Club fer en diferans refer vitman menm, ki sirman fodre dir Racing Club ti'n ganny menase la dan sa dezyenm set. E ler ki skor ti li 24-19, ti kler ki la dan sa set Racing Club ti'n repran en pti pe kontrol, kapab dir sorti en pti pe lwen, me ariv a tan pour anpes danze. E ler ki latak Tonio, Dave Boniface pour li fini dan net. Racing Club i espir pli for dan sa dezyenm set, zot pran 25-19. Avek sa performans dan dezyenm set, i donn plis moral pour esey fer pli byen. Sa ti byen pour sa lekip Tonio. La trwazyenm set, zot osi mazinen ki zot ti en sel fason pour zot kapab esey sov sa rankont, si zot pa anvi tonbe 3 lo 0. Zot reste lo en skor egal toudilon komansman sa set ziska 7 partou, pa ti mal debrouye pour Tonio. Toudswit apre, bann zwer lantrener Onezime fizikman en pti pe pli byen prepare ki bann zwer Tonio, ki vwar zot tonm anba bokou presyon ler skor ti'n ariv 13 lo 10. Ti pou menm ariv 16 lo 10. Racing Club apre dan sa lespri ti senpleman anvi ki sa rankont i desid dan katriyenm set, alors zot ti annan komann, me moman ki zot krwar ki tou ti kapab fini lanmenm, Me Tonio i mazinen ki zot osi zot kapab fer keksoz ler tou i neseser ki zot krwar zot ti merite. E la anmenn serten presyon, zot pyos en pti pe pli dir la sa lekip Tonio, skor i 21 lo 16. Me zot kontinyen tap dan later dir, vedir Racing Club i reste solid e kapab la dan sa trwazyenm set. Zot fer sir ki sa rankont pa al pli lwen ki sa, e ler ki François Magloire, li, i met son lesey dan net, la Tonio i fer sir ki zot ki pran sa trwazyenm set 25-19 e fer sa rankont fini 3 set lo 0. Ti pe kalm, mon le get bann zwer mannyer pe zwe. Pa met okenn presyon nanryen, so nou fek konmanse. Me nou premye match, alor, me selman nou ti anvi 3-0. Alor nou pe zwe avek menm tim de match, so si 3-0, apre lot match, si nou ganny zis en set, nou konnen nou premye dan nou pool, so i pli fasil dan semifinal. Parey nou dir, ni en bon pe letan nou pa'n zwe volleyball, nou bann vye, vye zwer, nou en pti pe rouye, me i annan zwer ki fek pran semenn pase, me selman pa nou al mal, an gro. Me nou ava travay lo, nou annan ankor en match avek li menm, li ankor le 5, nou ava travay lo sa match le 5. E ki mannyer zot pe get sa lakoup Len Marine? Well, Len Marine nou pe pran li pour en preparasyon pour lig. Ak vi ki nou pa'n zwe volleyball preski ditou, prezan nou pe pran sa konpetisyon konman en preparasyon, met lekip ansanm e fer sir ki ler nou vini pour lig, nou pare. Mon pe pran li tro difisil konmsi, nou anvi war bann tim ki dan premye divizyon. Alor mon pe plito travay en pti pe devlopman avek sa lekip. E plito nou pou travay pour lig lannen prosenn. Sa konpetisyon i pou en preparasyon pour nou. E aksyon dan kad sa tournwa pour lakoup Len Marine i kontinyen demen avek de match zonm dezyenm divizyon. 2 zer Neo Youth pou zwe kont Airwaves Lad e apre 3 zer edmi Saint Louis pou rankontre Outsiders. Sa de match pou zwe Palais des Sports. Ebyen vwala, tenis in anmenn nou lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Pour plis aktyalite sportif, gard nou randevou ankor demen.